anzanga mwaswera bwanji komwe konse kumene muliko. Ngati mwaswera bwino, ine sindili bwino malingana ndi mthunzi wa imfa umene watigwera muno m'Malawi. Ine kaya aboma andisaka, kaya andimanga, kaya andichotsa ntchito, kaya apanga chani, koma ine ndiyankhula zimene ine ndikudziwa. Ndipo ndidakafufuza nkhani imene iyi. Ndipo mu nkhani imene ndidzapanga video yokuti alese uzakhale umboni mamawa. Ndikamaliza zonsezo ndidzayiponya pa public yonena kuti alese ayione video imene inayikhalira kuchokera ku airport monse mmene amayenda mpaka nakafika kuti ndege kumene inakatera. Ndege sinachite kugwa iyayi. Ndikufunitsitsa unena kuti uthenga uwu wafikire a president athu a Mr. Chakwera. Bwana president, mulonda wa pa airport uja waulula zomwe anaona za ndege ija. Ndege mutamaliza ino kunyamula maliro alafu Kasambala munatuma anthu folo 11 o'clock usiku, including Dickson, mnyamata yemwe mukumugwiritsa ntchito kwambiri kupita ku Mzuzu airport. Ndipo security atatsegula gate munauza anyamata kuti osapa gate ipo achokepo chifukwa kuti mufuna kupanga sanitize mu ndege imene munanyamula ino maliro. Kunafikanso galimoto ina kumene kuja ku airport kuja. Ndiye mtundu wa white Land Cruiser. Anthu ena folo anatuluka galimoto ndipo wafusa ma security guard apa airport ananena kuti akubwera kudzapanga service ndege imene inadzanyamula Ralph Kasambala. Ndi service ya mtundu wanji imene mmakapanga inoyo usiku. Ichichi muchitenga unena kuti china chiliyonse chimene mukupanga bwana ife tachidziwa. Indi pakale pano padakali kali inu muzifufuza kumbali anu munena kuti mufufuse chimene chapangisa ngozi. Ifeyo tapeza kale. Ndipo tikudikira mutuluse zanu zomwe mukatulusa. Ife titulusa zathu ndilika kumane pa khoti. Munatuma ino mapirizo na anyapala akundiyendanja. Analowa mmene mujapo ngati wakapanga service ndege. Munakachosa blackboard ija imene mpamakhala signal ya ndegeyo. Munauza kuti apope fuel kapena kuti mpezini amene amakhala mu ndege muja ndikusiyamo wochepa. Cholinga chakuti ndege ija ikanyamuka mwa nthawi iliyonse igwe pasi. Don't think we are stupid. Ene munapanga move yosonyeza unena kuti ino kusukulu simunapite bwana. Ndege ichokera ku Mzuzu kupita ku Lilongwe kukatera. Nothing wrong, and all the way from Lilongwe to Mzuzu again, no more any communication. What is stupid like that? Kuti weather is bad till ndege kufika mu Mzuzu. And it's when munaona kuti weather sili bwino. Ndege ifuna kutera ya bwana Chilima. Dziwani zonse kunena kuti zonse zimene mmapanga papulani onse amene mmapanga pamene mmatumiza asilikali aku Israeli yaja, zonse zijazo ife tili nazo ndipo titulutsa. Foni za mmanja zonse munadilita madata anthu aja, munahaka ma network yawo. Mmachita kumukalipira pilot atakakamira kuti atere poti wafika kale. Kena kumwaphulisa kombola kumupeza kuti nyengo sili bwino.
then pilot anapanga corresponds wave system munamusokoneza. Zose then you come with nonsense belief that ndege sikupezeka. Ngozi inachitika 10 o'clock mamawa komanso sinali 10 o'clock mamawa, inali 20 to 9 imene inasowa ndege. Inu osatusa ripoti nalilonse, osatuma kapena muna asilikali naliwonse mpaka nakufika nina kuti anthu kunja kwa idzo chifukwa pa social media. Zonse zimene anajambula munthu amene anali patawo apo ife tili nazo, ndipo tizitulusa tikudikira maumboni anu abodzawo. The device signal mumayuza ija, we know it goes after the plane crash. My website amamveka ndithu anthu akulira inuyo mmadikira mawebuso amene aja asiye. Munadziwanena kunena kuti kukuwa kumene akukuwa anthu ukuku ndiye kuti anthu wali moyo. Mawu achizimayi amamveka komanso kukuwa side by side. PSQ team kusonyeza kuti pali ndithu anthu akuphupha ndi moyo. But you wait until waves come off. Then ndi pamene munadziwanena kuti anthu amwalira. Bana chakwera plani inonse imene mwadzalayo, plani inonse imene mukupangayo ife tikuyidziwa, ndipo tikakumana ndi kukhoti. Ine dzina langa ndine Jimmy Wasiri, msilikali Wakamuzi Barracks. Mundisake mundipeze, koma movie yonseyo ndikuyidziwa. Bwana ine mmaninyasa tisakubiseni. Chilima anali wosalakwa. Ngati mmaona kuti ndino munthu wopambana, mukanadikira ino 2025 mupikisane pa chisankho, owina awine oloza awine aluze. Zikanachitira ubwino ndi ukupemphani bwana. Dziko mulipo kuwawa ili, ndipo mtendere ukusowani chibwana chimene munapanga apapachi. Ndikuthokoza malayi pomvera audio iyi. Andimange apange chimene angaganize, kundipha andiphe, koma ine chilungamo ndiulule. Ineyo I was privileged kuti ndinali nawo pa operation yonse yopanga sechi. I was there. I am mwina ndingakhale kuti am a right eye imene imatha kuona china chilichonse, because I was right there on the scene pakana ukafikirapo ndege ichakupezeka. Okay, timati kuuzidwa kunena kuti our direction ifati tu ndege inagwa tu pamene pali pafupi kwambiri ndi tawa. Andimakira ndimene imaona china chilichonse cha matowers. Maona imapanga detect matawa. Ndege ndi pamene pali tawa, pamene pali chitawa hapo ndipo pamakhala chani mlonda. It's just like maybe 200 meters. 200 meters pamene panagwera ndege. Then kunaweza pezeka zonena kuti siku la loyambirira lija la sechi tinazauzidwa, and that's why ndunena kuti mapanga blame kuti amene amampanga advise president pena pake amamunamiza, chifukwa ife tinalandira order tonse kunena kuti akuluakulu apa tinaweza ima pa lifeline, akuluakulu bwerani pano madzulo amene chama ya 6 bwerani. Panopo ndiponena kuti talandira order yonena kuti sechi tisapitirize kupanga sechi, tisapitirize mamawa 6 o'clock tonse tibwerere to our respective homes. Koma let's make sure mawa tikangotani tikangolawira. You see, anayamba ndithu kuchoka, asilikali so anachoka kumabwerera kumalo kwawo kotani kugwira ntchito. Ifeyo enafe we were the last kuchoka pa lifeline, alisatachoka. Koma nadabwa kunena kuti speech inazabwera yonena kuti AI searching kutani ikupitirira, nkhani zonena kuti anthu sakupanga best yani search ndizotani
sizoona. That was untrue because I was the eyewitness, and tinauzidwadi kuti tichane tichoke. Umboni umene ndili nawo tinauzidwa kuti tichoke, operation tizayamba mawa. And I believe pena pake I reported, ndikukumbukira na think ndinazabwera pa group pompa nakulakulo tukubwerera operation starts tomorrow. You have to make something, to see something there. Kenako dzulo tapanga search, then anthu ozidwawo kambasoni nati mlonda wapachani patawa anauza unati tinauzidwa kuti nati chonde izizi ndege itangogwa naimbidwa foni kunena kuti tisalankhule china chilichonse chakugwa kwachani kwa ndegeyo. Komanso later on panazabwera magazi ena ake strange, kaya analipo ujena nazadusa chapatawa kupita chani pa ndegepo ndukayipanga mani, kaya analipo fall, of which others are expected to not magazi on the State House according to reports za magaizo inesinaone. Nde pamene then after kachama chane ndimene songa kwamba ndege charani yapezeka mwakuti ndimene sono tose kuti mazakhala ngati kuti tikupita chani kundege ndikumangukhala ngati ku in my picture tokungoona ngati kuti mwina kose kumena manena kuti pitani direction yakuti kunali kungokhala ngati kungo killing time, kungopandawi kangane nuku akuzwa zonena kuti okay, I think mazulu ake tuone kuti mwina kapena chichose mwina ziwiri titatu totani tofunikira nkuganiza. I'm not judging, moganiza chabe naneso ngati munthu wina aliyese, but in operation yourself ndinalipo. Koma ndinali zinthu zokhuza akuluakulu tisaname, zokhuza tata ya asilikali anzathu ngatidi nkhani ija inachitika kuti mwina inali nkhani ina yake political, koma chondikhuza kwambiri chonena kuti asilikali anzathu oti ena ni matepo anga achinaidina aja achina sambalopa ndacheza nawo kwambiri kumwa nawo mzombamu sikana Florence uja zatikhuza tisaname, zatikhuza anaini yake apwetekeka zaini, and the bodies sanali mcondition ya bwino, matupi sanali mcondition ya bwino. Comrades, nazomvesa chisoni yesterday.